ASEAN hanesan parseria entre nasaun 10 iha rejiaun Sudeste Aziátiku. Ho nia konektividade, kresimentu ekonomia, teknolojia no kapasitasaun rekursus umanus ne'ebé aas. Esforsu no dalan naruk Timor-Leste liu ona atu adere ba ASEAN nu'udar nasaun membru ba dala 11. Organizasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ka ASEAN, hamriik iha loron 8 fulan Agostu tinan 1967, iha sidade Bangkok, Tailándia. Inisiativa ne'e mosu wainhira Ministru Negósiu Estranjeiru husi nasaun lima hanesan Indonézia, Tailándia, Filipina, Malázia no Singapura ho hanoin ida atu hametin relasaun bilaterál entre nasaun Sudeste Aziátiku ho pás, estabilidade no prósperu. Wainhira Timor-Leste restaura nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, hanesan nasaun soberanu ida iha Ázia, Timor-Leste hahú nia roteiru hodi bele envolve an iha organizasaun mundiál sira iha mundu, hodi gaña konfiansa no esperiénsia husi nasaun sira seluk. ASEAN hanesan organizasaun ne'ebé importante liu ba Timor-Leste, tanba ne'e Timor-Leste hahú nia roteiru dahuluk ba organizasaun ne'e, hahú kedas iha tinan 1974, husi fundadór nasaun sira iha tempu ne'ebá. Hafoin iha loron 4 fulan Marsu tinan 2011, iha mandatu kuartu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o aplikasaun formál hodi adere ba ASEAN, hanesan Vise-Ministra Asuntu ASEAN haktuir. Hatete de'it katak prosesu naruk ida, prosesu ida ke atu ita mehi para faz parte iha rejiaun ida-ne'e, desde kedas 1974 mai, ita-nia fundadores nasaun sira hanoin tiha ona. Iha altura ne'ebá, sira iha tiha ona vizaun ida ke boot tebetebes, vizionáriu tebetebes, para hanoin dehan ita-nia faz parte iha rejiaun Sudeste Aziátiku ne'e, jeografikamente, ita pertense ba i husu para bele tama iha organizasaun ne'e rasik, i mai to'o iha 2011, iha lideransa Primeiru-Ministru, agora ita-nia Primeiru-Ministru fila fali, Sua Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão, ita hato'o ita-nia aplikasaun ba sai, atu husu para bele sai membru ba ASEAN. Iha 4 de março de 2011. I altura ne'ebá, Indonézia mak prezide hela organizasaun ne'e, iha sira-nia prezidénsia ba iha ASEAN. Timor-Leste hato'o ita-nia aplikasaun formál, i iha fulan Marsu, mai to'o iha fulan Dezembru, ASEAN rasik harii grupu de traballu ida, sira bolu ASEAN Coordinating Council Working Group on Timor-Leste Application. Entaun, prosesu ne'e komesa kedas ona iha 2011. Prosesu formál, fó ona konsiderasaun atu trata Timor-Leste nia adezaun formalmente, komesa kedas iha 2011. Iha prosesu ne'e tomak, ita-nia, husi parte tékniku, husi mós membru governu sira hala'o esforsu tebetebes, i ita-nia Primeiru-Ministru, altura ne'ebá, agora ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, mós halo vizita ba iha países membru sira, ko'alia kona-ba ita-nia intensaun ida-ne'e, i depois to'o mai tempu ida ke naruk, tanba ita hotu hatene katak ASEAN, atu hatete katak organizasaun ida ke bazeadu ba regras, rules based organization. Entaun presiza mós ita-nia preparasaun doméstika atu bele kumprimentu ba rekizitus balu ke eziste ASEAN. Dalan naruk ne'ebé Timor-Leste hein komesa hatudu nia rezultadu pozitivu husi apoiu hirak ne'ebé mak nasaun membru ASEAN sira hatudu iha Simeira ASEAN ne'ebé hala'o iha Kamboja no Indonézia. Hafoin fila husi Simeira ASEAN iha Jakarta, Indonézia, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha simeira ne'e, xefe governu haktuir katak aprende oinsá mak bele iha misaun no vizaun hanesan ho membru ASEAN kona-ba problema ne'ebé mak afeta mundu. Ha'u tenke dehan katak bá aprende. Enkontru sira-ne'e ha'u aprende. Aprende oinsá maka membrus ASEAN buka hanoin hanesan, vizaun hanesan. No sira-nia kbiit ne'e ko'alia husi ekonomia to'o iha áreas oioin. Kona-ba estabilidade, kona-ba climate change, kona-ba problema hahán ne'ebé agora komesa daudaun ona afeta mundu. I kona-ba relasoens iha rejiaun nia laran no iha mundu laran. Saida mak ha'u bele dehan katak ha'u admira maka rai sira ne'ebé ita baibain bolu doadores, irmãos sira bolu parseirus, bá tuur iha ne'ebá, ko'alia. I hotu-hotu iha, ita bele temi katak liberdade atu temi problemas ne'ebé mosu iha rejiaun ou afeta relasoens entre doadores sira-ne'e, parseirus sira-ne'e, ou afeta mós relasoens ho rai ruma husi ASEAN. Maibé iha mós preokupasaun husi akadémiku sira balu ne'ebé mak durante ne'e halo observasaun ba prosesu adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, tanba haree liu ba kondisoens mínima barak mak presiza atu hadi'a hodi bele kompete ho nasaun membru sira seluk, tanba ita-nia rekursu seidauk sufisiente. Nota hatete de'it ba povu Timor katak novidade di'ak wainhira kuandu ita atu tama ba ASEAN. Por enkuantu agora ita-nia estatutu ne'e hanesan observadór hela. Agora, nasaun ASEAN sira seluk ne'e esforsu loos para atu lori Timor-Leste tama hanesan membru permanente ba ASEAN. Maibé, mezmu ke novidade ne'e di'ak ba ita, maibé ita-nia kondisoens mínimas iha Timor-Leste, por enkuantu, seidauk bele lori ita hanesan membru permanente ba ASEAN. Tanba ne'e maka perspetiva husi akadémiku sira, ita haree katak ita kompleta lai kondisoens mínimas sira hotu. Liuliu ita investe maka'as ba rekursus umanus. Depois, setór privadu sira tenke muda ona sira-nia estatutu husi emprezáriu nasionál ba ona investidór nasionál, para asin ke ita tama ba ASEAN, sira prontu atu bele kompete ho setór privadu husi nasoens ASEAN sira seluk. No mós iha área edukasaun, husi ensinu báziku to'o ensinu superiór. Ita tenke preparadu para atu bele kompete ho nasoens ASEAN sira seluk. Tanba ita tama ba iha ne'ebá ne'e, ne'e ita agora daudaun ita adota sistema merkadu livre. Wainhira ita tama membru ASEAN, ema husi nasoens sira seluk, sira bele mai halo atividade iha ne'e, ita mós bele bá halo atividade iha ne'ebá. Ita lakohi ita-nia merkadu ne'e, orsida nasoens ASEAN sira seluk mak atu domina. Depois ita bá fali ema nia nasaun sira seluk, ita sai observadór de'it, ita labele halo buat ida iha ne'ebá. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e maka ita presiza atu bele rezolve iha tinan hirak ne'e ba oin. Por enkuantu, di'ak liu ita mantein ho estatutu hanesan observadór, para ita haree kondisoens mínimas hotu ne'ebé maka ita tenke prepara, para depois de tinan 5, tinan 10 mai, ita bele bá hanesan membru permanente ba ASEAN, tanba iha tempu ne'ebá ita bele halai hamutuk ona ho sira. Por enkuantu agora ne'e ita foin book an para atu hakat, mais sira halai tiha ona. Entaun, ita labele duni sira, tanba ita foin book an atu hakat. Entaun, ita presiza prepara kondisoens tomak para ita hakat, depois iha tinan hirak mai, ita tenke halai hamutuk ho sira. Entaun, kondisoens mínimas ita tenke haree. Vantajen boot ne'ebé mak Timor-Leste hetan wainhira sai membru permanente ba ASEAN, mak sei iha merkadu ne'ebé boot iha rejiaun Sudeste Aziátiku, maibé Timor-Leste nafatin sei mínimu ho nia produtividade rai-laran hodi halo kompetisaun, tanba ne'e setór privadu sira presiza halo servisu maka'as hodi responde ba merkadu boot ne'ebé mak sei mosu mai hanesan Prezidente CCI-TL haktuir. Adezaun ba ASEAN, agora ita hanesan observadór hela. Ita atu tenta, tuir objetivu, target be ka 2025 ita bele sai membru plenu ba ASEAN. Parte setór privadu, ha'u-nia vantajen boot, vantajen tanba ita tama iha merkadu ida boot. Primeiru, ita ko'alia em termos económicos, negósiu, ita merkadu ida boot. Ita ko'alia merkadu ida besik 700 milhões de habitantes, de pessoas. Maibé situasaun seluk, mak ita haree katak ita país ida foin mak restaura ukun 20 anos. Preparasaun ita-nian, ita bele ko'alia frankamente katak em termos rekursus umanus rasik, ita sei iha problemas boot. Hanesan setór privadu, ita ko'alia produtividade ema nian ne'e sei mínimu loos. Ne'e fó ameasa ba produsaun ita-nia rai-laran rasik. Ko'alia hanesan emprezáriu, produsaun, ita halo indústria, kualkér produsaun ke ita halo rai-laran, nia produsaun sei mínimu. Entaun, nia preparasaun, mak primeiru tenke forma kuadru sira. Hahú husi kedas empreza sira, atu haree jestaun ke di'ak, profisionál. Tanba ha'u partisipa ASEAN barak dala rua, abertura iha Labuan Bajo, foin daudauk bá tan fórum boot ida iha Jakarta. Hotu to'o orientasaun agora ne'e inovasaun, dijitalizasaun. I ida-ne'e haree katak ita ema loron, ohin ko'alia ona, ema ko'alia e-commerce, e-government, e-payment, buat hotu ne'e dijitál ona, ne'e? Portantu, ita tenke haree mós parte ita-nia preparasaun, ne'e koñesimentu. Tanba dala barak ita ko'alia ona parte sira-ne'e, ita ko'alia ema dehan smart city, smartphone rasik, ita rasik la smart atu uza fasilidade sira-ne'e, problema boot. Emprezáriu balu mós iha, i mós ita-nia rekursu sira ne'ebé servisu hamutuk ita loron kalan iha. Ne'e primeiru tenke rekoñese uluk ita-nia frakeza, frajilidade sira-ne'e. Entaun ida-ne'e ita buka hadi'a. I depois ita mós hanoin katak ita loke an ona ba merkadu ida boot. Ita la'ós hanoin katak ita hasai desizaun ba liur, maibé ita mós tenke haree ona polítika atu asegura ita-nia interese rai-laran. Tanba lae ita invazaun foun ida. Invazaun foun ne'e invazaun ekonómika. Ema mai ho forsa tomak, ema tomak mai investe, ema tomak mai komesa domina merkadu, depois ita la konsege. I tan ne'e mak CCI agora daudaun ne'e ha'u konsentra loos, halo konsolidasaun, atu lori imajen foun ba setór privadu nasionál, motiva maluk sira atu halo investimentu. Liuliu ba mikro, pekenas, mikro, médias i pekenas empresas tenke preparadas. Empreza tenke prepara di'ak iha sira jestaun, iha formasaun, koñesimentu ba kontabilidade, jestaun, nune'e atu bele asesu ba finansiamentu, asesu ba kréditu sira. Tanba ita haree muito bem, ita-boot sira hatene, ita hotu hatene, ita-nia iha osan barak iha banku, maibé setór privadu seidauk iha korajen atu foti osan sira-ne'e. Primeiru problema kolaterál, primeiru la iha formasaun, merkadu ki'ikoan, problema kontabilidade, kritérius balu ne'ebé mak banku husu seidauk bele prenxe, buat sira-ne'e hotu mak fó impaktu ba setór privadu atu krese, atu dezenvolve rai ida-ne'e. Diskusaun halo hela governu, ohin depois de tomada pose, Governadór Banku Sentrál nia mós diskursu tau atensaun ba ida-ne'e. Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru rasik mós tau atensaun. Horisehik ami partisipa iha jornada orsamentu 2024 mós tau atensaun produsaun rai-laran, ba micros, pequenas e médias empresas, ba produsaun agríkola sira, sasán sira tenke haree. I tenke haree para depois, ita hatene katak ASEAN ne'e, saida mak ita bele lori ba ASEAN, i saida mós mak ita bele, iha rai-laran ne'e bele responde ou bele asegura ita interese rai-laran. Tanba ita ko'alia organizasaun rejionál sira boot hanesan ne'e, ita la'ós ko'alia sasán ho país ida, país rua. Ita hasoru país boboot ne'ebé ukun-an kleur ona, ho rekursus umanus fortes, rekursus finanseirus fortes, i sira iha merkadu iha liman ona, sira iha produsaun, iha indústria, manufatura, iha buat hotu. Portantu, ita seidauk. Entaun, ida-ne'e ba ha'u hanesan Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, traballu kaza boot ida, homework boot ida ba ha'u, maibé ha'u labele mesak ho kolega sira hotu, emprezáriu hotu. Ha'u la ko'alia ne'e emprezáriu nasionál. Emprezáriu nasionál sin, ita prioridade, mas ita mós atu proteje emprezáriu internasionál sira mak halo investe, ha'u ko'alia investimentu, la'ós ko'alia sira mai loke loja buka ne'e. Investimentu asegura para depois haree interese ne'e. Porque produtu hotu produs rai-laran ne'e, ne'e produtu Timor nian. Fó mão de obra Timor nian, partisipasaun rekursus umanus Timor nian. Ita buka di'ak. Ne'ebé ha'u fila fali primeiru. Hasa'e kualidade, kuantidade produsaun, kualidade i produtividade tenke másimu. Liu tenke servisu hamutuk, atu nune'e mão de obra ne'e, mão de obra mais ativa. Ema servisu ativu, inisiativa rasik, se lae ita la konsege halo buat ida. Vise-Ministra Asuntu ASEAN haktuir katak, prosesu ne'ebé naruk la'o ona durante tinan 10 resin, maibé nafatin to'o hamutuk preokupasaun hotu ne'ebé mak sosiedade akadémiku preokupa kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN, tanba vantajen ne'ebé Timor-Leste sei hetan mak iha merkadu ne'ebé boot, no mós iha benefísiu ne'ebé boot ba Timor-Leste, tanba jeografikamente Timor-Leste lokaliza iha rejiaun Sudeste Aziátiku. Ezatamente, tanba nia merkadu boot, ho nia PIB ne'ebé ke boot, 3 trilhões de dólares americanos, kombina hotu ho Estadu membru sira-nian, ho nia habitantes kuaze 700 milhões ona. Ezatamente ne'e nia vantajen mak ne'e. Agora, ha'u mós solidáriu katak balu kat la dehan, talvez ita seidauk prontu, é cedo demais, mas lae, prosesu ne'e mais de 12, 13 anos ona. I se ita dudu tanba kotuk, ita-nia tempu atu faz parte iha organizasaun rejionál ida ke dinámiku, hanesan ha'u hatete ne'e, ita adia ba beibeik. Maibé lae, ita iha altura, ita iha momentu sertu para faz parte ba. Até akadémiku sira mós sei hetan benefísiu lubuk ida, por ezemplu, hanesan iha komunidade sosiokulturál, sira iha ne'ebá ko'alia mós kona-ba University Network, rede universidade sira iha rejiaun, no mós ho parseirus ne'ebé ke sai parseirus husi ASEAN nian. I agora daudaun sira tenta hela atu estabelese rede sira-ne'e, ami komunikasaun ho UNTL, atu sabe bele formaliza, ita bele, ita-nia engagement barak liután ho universidades iha rejiaun, ne'ebé ke iha prestíjiu, i hetan resposta pozitivu husi ita-nia parte, husi sira-nia parte. Ministériu dos Negósius Estranjeirus, hanesan ministériu ne'ebé ke lidera prosesu ne'e, tenta estabelese kontaktu sira hanesan ne'e, depois para haree oinsá mak ita bele benefísiu husi engagement sira ne'ebé ke sira komesa halo. Ha'u komprende katak iha parte balu hanoin dehan se ita tama agora, ita-nia, ho merkadu boot, ema mai tama ita-nia rain, lori sasán, buat sira-ne'e ita bele sai, ita la hetan fali benefísiu, mas ita bele lakon fali. Mas dala ida tan, hakarak hatete dehan, ne'e organizasaun ne'ebé ke bazeadu ba regras. Komu nia bazeadu ba regras, buat hotu-hotu ita negosia. Ita negosia tiha lai, maka ita sempre tenta tau ita-nia interese nasionál iha leten. Halo advokasia katak wainhira ita tama, ita-nia setór privadu, juventude, sosiedade sivíl, sira hotu-hotu bem informadu i envolve iha prosesu ne'e. Ita akompaña ita-nia Prezidente da Repúblika sempre halo advokasia maka'as kona-ba saida maka ASEAN, saida maka ASEAN bele fornese ba ita, ne'ebé informasaun kontinua fó sai nafatin. I atu hatete dehan ita preokupa ema atu mai tama ita-nia rain arbiru de'it karik, ita mós bele uza fali Estadu membru sira agora daudaun ne'e, sira-nia dezenvolvimentu antes tama ASEAN ou depois tama ASEAN ne'e oinsá. I liuliu, será que sira ne'e hetan desvantajen tanba sai membru ASEAN? Por ezemplu, hanesan membru ne'ebé ke tama ikus liu mak antes, agora Timor, em princípio, hanesan membru ba 11, mas antes ita, Kamboja mak tama ikus liu. I depois mak iha Laos, iha Myanmar, i Vietnam. Vietnam tama antes, 2 anos depois maka Laos ho Myanmar, i depois ikus liu Kamboja, agora mai Timor-Leste, hanesan ba númeru 11. Ita haree sira-nia dezenvolvimentu ekonómiku ne'e boot la halimar. Talvez bele iha indikadores seluk-seluk, maibé ho cost benefit analysis ne'ebé ke ita halo, aprezenta katak maioria husi sira-nia dezenvolvimentu, sira-nia envolvimentu ba iha merkadu rejiaun nian ne'e, tanba sira prepara duni para hadi'a sira-nia enkuadramentu legál ruma, bele kumprimentu ba organizasaun nian, para sira bele iha atividade komérsiu. Ita agora, ita-nia agrikultór sira, por ezemplu, ita-nia sasán sira ne'ebé ita kuda só para sufisiente de'it ba ita-nia konsumu rasik. Mas ita tama iha merkadu boot, ita bele mós iha oportunidade lori ita-nia sasán sira-ne'e bele ba esportasaun. Ida-ne'e ajuda tebes, tanba antes ita ho merkadu ki'ikoan de'it, ita la prodús barak. Mas kuandu iha ezijénsia, demanda ne'e kada vez mais aas, ita-nia agrikultór sira mós sei sai benefisiáriu, tanba bele fornese sira-nia produtu ba iha rejiaun. Ne'ebé, ita ko'alia kona-ba dehan ema atu tama mai ita-nia rain arbiru de'it. Felizmente, kazu ida-ne'e la akontese iha Estadu membru sira. Ita bele hatete katak Brunei ho nia habitantes agora la to'o 500 mil de habitantes. I sira tama ASEAN iha 1984. Até agora, sira-nia habitante, sira-nia populasaun nia númeru la sa'e aas, i ba iha rai seluk-seluk mós hanesan, maibé hotu-hotu goza benefísiu ida ne'ebé ke tama iha organizasaun. Ne'ebé la iha dehan tama tiha organizasaun ne'e ke tau ema mai, hanesan, iha tama mai hanesan inundasaun boot ida ho simu be ema husi país viziñu sira mai iha ita-nia rain ne'e la iha, buat hotu-hotu ita iha, tenke iha regras maka sei regula ba ita-nia atividade sira, atu tama mai mós presiza, i sira tenke hetan vistu, vistu nia durasaun, prontu, ita kuandu tama ona, ita tenke ser vistu la iha ona. Free visa entre país membru sira, maibé ho nia durasaun. I ita-nia bele, ita mós bele ba sira iha servisu iha área terseira, sira mós bele ba ita servisu iha área terseira, mós determina hotu iha akordu sira-ne'e. Akordu sira-ne'e ko'alia hotu, estipula hotu katak só iha área balu de'it mak ita bele halo movimentu, sira bolu movement of natural persons or skilled labor sira-ne'e ne'e, só ba setór balu de'it, la'ós setór hotu-hotu. I ne'e mós la'ós akontese ba de'it ona, servisu de'it ona, lae, tenke iha negosiasaun, tenke iha akordu, tenke iha sira dehan mutual recognition agreements entre país membru sira. Depois maka ita bele iha movimentu país ida ba país ida i bele mós pratika ita-nia servisu profisionál. La'ós akontese de'it, maibé ho negosiasaun. Ne'ebé, ita haree la iha país membru ida ke sofre depois tama ASEAN. I até país membru sira ne'ebé ke tama ikus, sira hatete katak ho sira-nia adezaun ba ASEAN ne'e, loke liután merkadu ba sira, loke liután oportunidade ba servisu, ida-ne'e mak ita hakarak. Negara Timor-Leste admitidu sai hanesan membru ba dala 11 ba ASEAN iha tinan 2025, nonu Governu Konstitusionál, liuhusi Vise-Ministra Asuntu ASEAN haktuir katak, iha tinan refere, ASEAN sei implementa vizaun foun iha Malázia. Molok adota vizaun foun ne'e, Timor-Leste hola ona parte hodi implementa vizaun foun. Ita-nia konsensu nasionál, ita hakarak determina, ita hakarak informa, ita hakarak pelumenus hatete katak ita-nia tempu oportunu, ou ita sente katak sufisientemente ita bele tama hanesan membru plenu iha 2025. 2025, tanba sá mak ita dehan 2025, iha 2025, ASEAN sei introdús ona sira-nia vizaun foun. Vizaun ida ke neste momentu prevalese mak vizaun 2025 ASEAN Blueprints. I Blueprints nia vizaun ida-ne'e sei remata iha 2025. I komesa husi 2025 sira bolu ona ASEAN Blueprints 2025 to 2045. Ne'e 20 anos de New Vision, vizaun foun. Ita, komu ita admitidu, em princípio, hanesan ona membru ba 11, ita mós tenta katak wainhira vizaun foun ne'e implementa, Timor-Leste mós iha laran ona. Entaun, komunidade Sudeste Aziátiku kompletu implementa vizaun foun. Ne'e altura ne'ebá sei akontese iha Malázia nia prezidénsia. Ne'ebé iha Malázia nia prezidénsia ne'e maka sei aplika ona vizaun foun ne'e. Agora, neste momento, sira bolu hela ASEAN Community Vision Post 2025. Prepara hela elementus prinsipais sira ba dezenvolvimentu ba pilár tolu ne'e. I foin daudauk iha simeira iha Jakarta, líder sira adota ona New Vision ne'e, mas New Vision ne'e foin atu aplika loloos iha 2025 to'o 2045. I ita mós, ita-nia eminent person, ou ita-nia partisipantes ba iha dezenvolvimentu ba vizaun foun ne'e, ASEAN Community Vision Post 2025, ita mós haruka ita-nia partisipantes, ita-nia timoroan sira envolvidu iha diskusaun ba iha vizaun foun, desde kedas, se não me engano, desde ke tinan kotuk, sin, para hodi haree ba vizaun foun ne'e, para komprende i depois refleta iha ita-nia planu ka, ita-nia planu estratéjiku ruma, ita-nia polítika rai-laran. Mai ita hotu hamutuk ho vizaun no misaun ida, hodi define ita-nia futuru ida ne'ebé di'ak liu, wainhira Timor-Leste sai membru permanente ba organizasaun ASEAN, tanba dalan di'ak liu mak povu tomak nia apoiu ba governu hodi bele aselera prosesu adezaun ba ASEAN.